Twifurije kugira ibihe byiza cyane aho uri hose ku isi. Amakuru yacu yakatore mu gihugu cya Portugal, Cristiano Ronaldo akaba yatsinze igitego cy'101 mu ikipe y'igihugu ya Portugal. Iki makuru record kikatika rero kiti 101%. Akaba rero ni nyuma yuko batsinze ikipe ya Sweden ibitego bibiri byose kubusa, ibitego bibiri byombi bya Cristiano Ronaldo. Ikinyamakuru L'Equipe mu gihugu cy'u France kikabidetaya neza cyane kitwereka ko mu mateka y'abakinnyi bakinira ibihugu byabo Cristiano Ronaldo akabura ibitego 8 ngafate Daei Ali umunya Iran watsinze ibitego 109 muri match 149 mu gihe Cristiano Ronaldo yatsindaga igitego cy'101 muri match 165. Cristiano Ronaldo kandi akaba akomeje kwanikira abandi no gushyiraho agahigo kadasanzwe mu by'ukuri mu gipe y'igihugu ya Portugal. Rero turashifure ibitego 101 akaba arusha Miguel Pauleta n'ibitego 47 ndetse na Eusebio n'ibitego 41. Dukomeje n'ikinyamakuru L'Equipe kirishimira hano rero ikipe y'igihugu y'Abafaransa yatsinze ikipe ya Croatia ibitego 4-2 kikaba kivuga ati rero umuziki wakomeje gucurangirwa rwose kuri Saint-Denis 4-2. rero harimo Dejan Lovren wafunguye amazamu, Griezmann aracyishyura, baterekamo ikindi igitego Abafaransa ariko bitsinze Abanyakroatia. Levakovic yaje kwitsinda, hanyuma Dayot Upamecano atsinda igitego cya mbere muri kariyeri mu ikipe y'igihugu y'Abafaransa, ndetse na Giroud waje gutsinda igitego cya penalty ariko entre-temps igitego cya kabiri cya Croatia cyatsinzwe na Josip Brekalo, akaba waje rero guterekamo icyo gitego cya kabiri cya Croatia. Antoine Griezmann akaba rero yabaye umukinnyi wa gatandatu mu mateka y'ikipe y'igihugu y'Abafaransa, akaba rero yatsinze igitego cya 31 anyura kuri Jean-Pierre Papin watsinze ibitego 30 ndetse na Juste Fontaine watsinze ibitego 30. rero Griezmann yinjiye muri top 6 y'abatsinze ibitego byinshi cyane mu ikipe y'igihugu y'Abafaransa. Daniel R Sport yo mu gihugu cy'Ububirigi ikatubwira ati intsinzi yoroshye mu ikipe ifite ubunararibonye 5-1 banyagira ikipe ya Iceland. Igitego cy'umusore Freddie Johnson ku ruhande rw'ikipe ya Iceland, ariko Axel Tsele Bacho yatsinda 2, Dries Mertens ndetse na Jeremy Doku umusore w'umwataka imyaka 18 muto cyane ikipe ya Anderlecht. Ariko tunabitsa ko iyi match Kevin De Bruyne yatanze assist 2 rero ikinyamakuru kikavuga ati nta bafana nta kibazo ku ikipe y'igihugu y'Ababirigi. Twesheje mu gihugu cya Espagne ikinyamakuru Sport cyatubwira ati amategeko 10 cyangwa se ingingo 10 Ronald Koeman agiye kugendera mu ikipe ya FC Barcelona. Ingingo ya mbere meritocracy, akaba ari ukuvuga ko we nimba umerita ugomba gukina, nimba atagushaka ntugomba gukina. Niyo mpamvu yabwije ukuri Luis Suarez, Rakitic na Vidal musoke muri ikipe ntago mbafite muri gahunda. Ingingo ya kabiri preparation physique, yageze mu ikipe ya Barcelona asanga abakinnyi nta mwuka, ubungubu ni ukubongerera umwuka. Icya gatatu strategy, yasanze abakinnyi ba Barcelona atari aba strategy mu by'ukuri batsindwaga ibitego byinshi cyane byo makornere n'utundi tudetaye ngo dutoya cyane tw'amafuti, utwo twose agiye kudukosora. Icya kane haute pression, kugenda gukora pressing ikomeye cyane mukarekipera baro, uwo ni umuco wa Barcelona, mukiruka mugakora cyane muhereye imbere mugenda mukubita pressing. Icya gatanu kariyeri, akaba ashaka kubaka kariyeri z'abakinnyi bakiri batoya, kugira ubuseriye, ibintu nk'ibyo ngibyo byose kabisa akabagirira icyizere abakinnyi batoya, hanyuma bakubaka amakariyeri yabo mu ikipe ya Barcelona. Icya gatandatu icyo Abafaransa bita vetema brinde, ni ukuvuga ngo kwirinda k'umwambaro wanyu wanduzwa uko ubonye cyangwa se kuwurebamo. Umuntu akaza agafata nk'ishati yawe akayifungura akarebamo imbere, bariya ni agasuzuguro gakomeye cyane. Akaba rero ashaka ko Barcelona nta muntu n'umwe ushobora gupfa kumenya ibiri kubera muri vestiaire yabo. Ni ukuvuga ngo urusaku rw'itangazamakuru ryamenye ngo yavuze ibi muri vestiaire byagize gute, ibyo arashaka kubica burundu. Icya karindwi professionalism, ni ukuvuga ngo abakinnyi bagomba kuba aba pro, kuryamira ku gihe, kurira ku gihe, kugira ku myitozo ku gihe, ibintu byose kuri gahunda. Icya munane vitesse ndetse na système de jeu, ni ukuvuga ngo kwihuta kandi bakagira système de jeu. Abakinnyi ba Barcelona bagakina bari compact, bakarekipera umupira, bakadomina adversaire, nibyo ashaka. Icya cyenda kugira abakinnyi bafite personality, cyane ibyo abakinnyi bajya ngaho ukabona umupira waramunaniye kandi awuzi harabwirirana. Yiyamye kwanza Dembele, De Jong, Coutinho, Semedo, Griezmann na Junior Firpo, yabwiye ati ndashaka ko muba abakinnyi bari seriye tima ku kazi. Icya 10 kwita kuri Messi no gukina muri system iri comfortable kuri Lionel Messi tayari. Ubwo nizera ko mwamaze gusobanukirwa ku bafana ba Barcelona icyo umutoza wanyu ari gushaka. Ikimakuru kandi Sport cyatubwira yuko Pjanic akaba agiye kuza mu ikipe ya FC Barcelona. Tuvanga twekeza muri Mundo Deportivo akaba tubwira ati Leo Depay uyu muharandi rero akari gushakirwa cyane ikipe ya FC Barcelona, hanyuma kandi nawe akaba ashaka kuza mu ikipe ya Barcelona. Barcelona rero uko igiye kugira transfer irashaka gufata amafaranga make cyane ikongeraho Samuel Umtiti
affaire à suivre. Ikimakuru AS cyatubwira yuko Luka Modric atajya arangira mu by'ukuri. Luka Modric umunsi tumubwira ati joyeux anniversaire, yuzuye imyaka 35 kuri tariki ya 9 z'ukwezi kwa 9. Uyu mugabo ngo ntajya asaza nk'uko ikinyamakuru kibivuga, kikaba kivuga ko rero Zidane anifuza kumukoresha Sezita agakomeza gutwara ibikombe. Hanyuma uyu nguyu yamaze no kubona umusimbura rero ngo akazajya afashwa na Martin Odegaard uzaza umusimbura mu kibuga. Tuvanga twizamukira Quotidiano Sportivo mu gihugu cy'Ubutaliyani iravuga ati Aleza Niolo emana shyiramo Kimeza Niolo Abutaliyani burakumva cyangwa se bukuri inyuma. Akaba rero ari Abataliyani, nkunda Abataliyani cyane uburyo bandika amatitre yabo bavuga ko igihugu kigushyigikiye, igihugu kiragushyigikiye, bari byiza cyane. Ikimakuru cyatubwira yuko rero uyu musore araza gukorerwa operation uyu munsi nyuma yo kugira rero amarigama croisé mwivi, mu by'ukuri bivuga ko azamara igihe kirekire hanze. Umusore w'ikipe ya AS Roma. Corriere dello Sport yo ikabise tubwira yuko Kolarov yamaze kugira mu ikipe Inter do Milan, akaba amaze gusinyamo umwaka umwe kuri miliyoni 3 z'amayero ku mwaka, kari amafaranga azajya ahembwa. Hanyuma akaba yaguzwe miliyoni 1 n'igice, hanyuma akaziyongeraho bonus y'ibihumbi 500 rero. Anako kandi Bonaventura nawe yamaze gukora medical mu ikipe ya Fiorentina. Anako Patrick Schick mu buryo buri official yamaze gusinya ikipe ya Leverkusen kuri 26,500. Tutto Sport ikaba yaganiriye na David Trezeguet yavuze ati Pirlo rwose azi kubikora kandi azabikora neza cyane, azatoza ikipe ya Juve kandi azashyira ku rwego hejuru cyane. Hanyuma akaba bamaje kuri rutayizamu zaza, yavuze ati wari wese uzaza azaze agomba kwita yadabuta mu ba champion, hanyuma agomba kandi kuzakora ibintu nkuko nabikoraga nanjye ndahangaha. Yashimisha Abataliyani cyane. Tutto Sport kandi tubwira yuko Gigi Donnarumma kontra irangira 2021 muzamu ikipe ya Mirase, akaba ikipe ya Mirase rero itangiye kugira ubwoba mu by'ukuri ko bashaka kunanirwa kumvikana. Mirase mirategura kontra ya miliyoni 6 kuri buri saison, n'amabonus byose byarangiye, akaziyongera akagera kuri miliyoni 7 z'amayero ku mwaka, kari amafaranga yahendwa. Rero reka turebe neno nabibona niba rezo kuza kubasha kumvikana ikipe ya Mira AC. Hanyuma la Gazzetta dello Sport yo ikabitubwira yuko Sandro Tonali yamaze guhitamo ikipe ya Mira. Uyu muvandimwe rero akaba yavuye mu ikipe ya Brescia aza mu ikipe ya Mira AC, ari nako ku munsi w'ejo akaba yarahamagaye mwenyewe Rino Gattuso, akaba yarahamagaye umutoza ikipe ya Napoli amusaba ngo wamfasha cyangwa se ndagira ngo nkumenyeshe yuko ngiye kwambara nimero yawe 8. Hanyuma Gattuso rero nawe urumva ko atayumwangira, yese abona ari icyubahiro gikomeye cyane. Ari nako Lucas Paqueta wakinaga ikipe ya Mira AC mu Brazilier agiye guhita yerekeza mu ikipe ya Lyon mu gihugu cy'Ubufaransa. Tuvanga twizamukira ikimakuru Daily Express yatubwiye ati pati yarangiye, akaba rero Abongereza banganyije ubusa ku busa n'ikipe ya Denmark. Mu by'ukuri akaba ari match rero yari iryoshye cyane, irimo ambiance, ariko bananiwe gutsinda ikipe ya Denmark. Ikimakuru DML kikaba kitubwira yuko Kevin De Bruyne mu by'ukuri yashwanyaguje ikiraro cyatumaga ikipe ya Manchester City idatambuka ngo ibone umukinnyi utwara igikombe cy'umwaka mu gihugu cy'Ubwongereza, akaba rero yabashe kubigeraho rero Kevin De Bruyne. Ikimakuru DML kandi kikaba kitubwira yuko Gini ari buve mu ikipe y'igihugu y'Abahorandi, akaganira na Jurgen Klopp rero kubijyanye n'akazoza ke. Umusore asigaje amezi 12 mu ikipe ya Liverpool, hanyuma akaba rero aramutse agiye mu ikipe ya Barcelona, Liverpool yahita izana Thiago Alcantara ikipe ya Bayern Munich. Ariko hagati aho ngaho ikimakuru kikatubwira yuko Klopp yifuza ko Gini yahaguma. DML kandi kabitubwira yuko Abdoulaye Doucouré yamaze gusinya ikipe ya bavandimwe ya Everton. DML kandi ikabitubwira kuri ikipe ya Rutamo, itubwira yuko rero Newcastle yamaze kugura Jamal Lewis kuva mu ikipe ya Norwich, azahasanga rero Varane Fraser, Jeff Hendrick, Cora Wilson ndetse n'umusore Mark Gillespie wavuye mu ikipe ya Motherwell. Rero abasore bose bamaze kujya mu ikipe ya Newcastle. DML kandi yatubwira yuko Michy Batshuayi yagiye gusubira mu ikipe ya Crystal Palace kongera kumutizayo nyuma yo kongera umwaka umwe mu ikipe ya Chelsea. Ari nako kandi Fikayo Tomori ikipe ya Chelsea ari gushakishwa cyane ikipe ya bavandimwe ya EVE Everton. Mail ikaba itubwira yuko kandi ikipe ya Leeds iri kugerageza kureba ko yabona Juan Draxler. Ari nako kandi ikipe ya Fulham igiye gusinyisha Ken Tete kuva mu ikipe ya Olympique Lyon. Les amis, ibe byiza cyane, Imana ibarinde.